everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ পেপাৰস per set 4 খনকৈ পেপাৰ থাকিব ৰাইট আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব ৰাইট সো আপোনালোকে কেনেকে টেষ্ট সিৰিজটো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে সো সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ ডিসকাশন সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিক টু লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা বিৰাংগনা সতি সাধনী এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় মেইনছ পার্সপেক্টিভ আমি যদি চাও জিএস পেপাৰ 1 পাৰ্সনালিটি সন্দৰ্ভত হুদিব পাৰে লগতে জিএস পেপাৰ 5 আসাম ইস্যুজটো হুদা যথেষ্টখিনি প্ৰবাবিলিটি আছে অলৰাইট সো এসেন্সটো আমি যদি চাও এই এডিটৰিয়েলটোত কি কথা উল্লেখ কৰিছে সো ইয়াত বিশেষকৈ কথা পতা হৈছে about বিৰংগনা সতি সাধনী ৰাইট তেওঁ এগৰাকী ইম্পৰ্টেন্ট সিগনিফিকেন্ট ফিগাৰ হয় ফ্ৰম চুটিয়া কিংডম তেখেতে এটা ইনস্পিৰেশনাল লাইফ অতিবাহিত কৰিছে লগতে এটা ট্ৰেজিক লাইফও আছিল সো হেখিনি কথা আমি ইয়াত ডিসকাস কৰিম আৰু ইয়াত কোৱা হৈছে যে সক জেনেকে মেইনলি ইন ইন্ডিয়া আমি পদ্মাৱতী তেখেতৰ কথা খুব সেলিব্ৰেট কৰা হয় তেখেতৰ ভ্যালুৰ তেখেতৰ স্যাক্ৰিফাইস যেটো কৈছে নিজৰ আত্মসন্মান স্বাভিমানখিনি ৰক্ষা কৰিবলৈ ঠিক তেনে ধৰণে আমাৰ অসমত সতি সাধনীও তেনেকুৱা ধৰণৰ নিজৰ স্বাভিমান নিজৰ আত্মসন্মানখিনি ৰক্ষা কৰিবলৈ নিজৰ জীৱন ত্যাগ দিছিলে ৰাইট সো এইখিনি কথা সীমিত হৈ আছে আমাৰ অসমতে বাকি মেইনলি ইন ইন্ডিয়া ইমান নাজানে ৰাইট সো হে ক্ষেত্ৰত তেখেতে যিমানখিনি স্যাক্ৰিফাইসেস কৰিছে হেখিনি আজি ইয়াত এই এডিটৰিয়েলটোৰ জৰিয়তে আমি জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম ৰাইট লগতে যিহেতু যোৱা কালি অৰ্থাৎ 21 এপ্ৰিলৰ দিনাখন সতি সাধনী দিৱসো আছিল সেই ক্ষেত্ৰতো এই এডিটৰিয়েলটো আহিছিল অলৰাইট সো এটা বুজিম about সতি সাধনী সো সাধনী তেখেত আছিল Chutiya King ধীৰনাৰায়ণৰ পুত্ৰী ৰাইট আৰু Chutiya King কিতিয়া আছিল ফাৰ্স্ট হাফ অফ the 16th century সো এই যে ৰজা ধীৰনাৰায়ণ তেখেতৰ সন্তান হোৱা নাছিল ৰাইট কেবছৰমান সো তেখেতে বহুতখিনি তপস্যা কৰিছিলে ইনসিস্টেন্ট প্ৰেয়াৰ্স আগবঢ়াইছিল খুবে ডায়েটিক ৰাইট তাৰ ফলত তেখেতে সাধনীক পালে আৰু তেখেতৰ নামও ৰাখিলে সাধনী ৰাইট কাৰণ ইমান যে সাধনা কৰিছিল ইমান ইনসিস্টেন্ট প্ৰেয়াৰ্স আগবঢ়াইছিল তাৰ ফলত যেহেতু এই পুত্ৰী গৰাকী কন্যা সন্তানটি জন্ম হৈছিল সো তেখেতৰ নাম ৰাখিলে সাধনী লগতে এটা পুত্ৰ সন্তানো তেওঁ জন্ম হৈছিল আৰু পুত্ৰ সন্তানটোৰ নাম ৰাখিলে সাধক নাৰায়ণ ৰাইট সো was also born as a result of her father's prayer অলৰাইট তাৰ পিছত যেতিয়া সাধনী ডাঙৰ হল অলপ ডাঙৰ হোৱা পাছত যেহেতু আপোনালোকে দেখিছে আগৰ দিনত কি আছে অকমান স্বয়ম্বৰ নিচিনা ৰখা হৈছিল ৰাইট কিবা এটা চ্যালেঞ্জ দিয়ে পিতৃয়ে তাৰপিছত যোন সকল বৰে সেই চ্যালেঞ্জটো ফুলফিল কৰিব পাৰে বা চ্যালেঞ্জটো একসেপ্ট কৰি কিনে সম্পূৰ্ণ কৰে সেই ব্যক্তিজনৰ লগত নিজৰ পুত্ৰী বিবাহ ভাগত আবদ্ধ কৰায় ৰাইট সো তেনেকুৱা হৈছিল সো তেখেতেও এনেকুৱা এটা চ্যালেঞ্জ ৰাখিছিল চ্যালেঞ্জটো আছিল যে এটা কেৰকেটুৱা এডাল এৰো দি মাৰিব লাগে যোনে মাৰিব পাৰিব তেখেতৰ লগতে নিজৰ পুত্ৰী সাধনীক বিবাহ ভাগত আবদ্ধ কৰাব সো she was married off to a commoner right so আগৰ বুৰঞ্জীস ব্লাকৰ লিখা হৈছে সামান্য right so commoner asle tekhet right after her father's promise to anyone who could kill a squirrel with an arrow so এই ক্ষেত্ৰত
সাধনীয়ে বৰ এটা ভাল পোৱা নাছিলে কাৰণ তেওঁ এটা ৰয়েল ফেমিলিক বিলং কৰে আৰু দেউতাকৰ সেই তেনেকুৱা চেলেঞ্জ একচেপ্ট কৰিলে কমনাৰ এজন যে তেখেতৰ বিয়া যিহেতু কমনাৰৰ লগত হ'ব সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁ অকণমান ডিসএপইণ্টমেণ্ট প্ৰকাশ কৰিছিলে ৰাইট বাট কি হ'ল দেউতাকৰ কথাটো মানিব লাগিবই ৰাইট চ' শ্বি ৱাজ মেৰিড তেওঁ একচেপ্ট কৰিলে শ্বি মেৰিড দ্য কমনাৰ কিন্তু লগতে তেখেতে বহুতখিনি হা সম্পত্তি ডিমান্ড কৰিলে ৰাইট চ' ফেমিলি হেয়াৰলুমছ টু এছাৰ্ট হাৰ ৰয়েল আইডেণ্টিটি কাৰণ তেওঁ যেহেতু সেই ৰয়েল আইডেণ্টিটি এটা সৰু পৰাই পাই আছে হঠাৎ এজন কমনাৰ লগত বিয়া হ'বলৈ এডজাষ্ট হ'বলৈ ইমান ইজি নহয় ৰাইট চ' তেখেতে এটা যিমানখিনি হা সম্পত্তি আছে সেইখিনি অকণমান ডিমাণ্ড কৰিলে চ' তাত কি তেওঁ ডিমাণ্ড কৰিলে শ্বি ৰিকুৱেষ্টেড দ্য ফেমিলি হেয়াৰলুমছ এলং উইথ এ পেয়াৰ অফ গ'ল্ড কেটছ চ' সোণৰ মেকুৰী বিচাৰিলে কণ্টেইন ইন এ বক্স মেড অফ গ'ল্ড ৰাইট সোণৰ বাকচ এটাৰ ভিতৰত গ'ল্ড কেটছ বিচাৰিলে পেয়াৰ অফ গ'ল্ড কেটছ চ' তেখেতৰ কথা সুধিলে এইখিনি কথা আমি উল্লেখ কৰিব পাৰিম ৰাইট চ' এই ক্ষেত্ৰত যিহেতু তেওঁ হা সম্পত্তি বিচাৰিলে ৰজাই অকণমান অবজেক্ট কৰিছিলে ৰাইট দিবলৈ অকণমান ৰিলাক্টেণ্ট আছিলে কিন্তু পাছত তেওঁ একচেপ্ট কৰিলে যে তেওঁ দিব লগতে তেওঁ কি কৰিলে এটা অভিশাপ দিলে সাধনীক যে ঠিক আছে তুমি ইমানকৈ হা সম্পত্তি ডিমাণ্ড কৰিছা হয় কিন্তু বেছি সময়লৈ তুমি সেই হা সম্পত্তিবিলাক এনজয় কৰিব নোৱাৰিবা ৰাইট চ' এনেকুৱা এটা অভিশাপ দিছিলে বুলি কোৱা হৈছে বুৰঞ্জীত এইবিলাক লিখা হৈছে চ' তাৰপিছতে আমি কি দেখিলোঁ ট্ৰেজিক এণ্ড অফ সতী সাধনী এণ্ড দ্য ফল অফ চুতীয়া কিংডম চ' কি হ'ল দ্য অল্ড কিং ধীৰ নাৰায়ণ হি এবডিকেটেড দ্য থ্ৰ'ন ইন দ্য ফেভাৰ অফ ছান ইন ল চ' যিজন কমনাৰ তেওঁৰ নাম আছিলে নিত্যপাল নীতিপাল ঠিক আছে চ' তেওঁৰ হাতত গোটেই নিজৰ থ্ৰ'নখন সাম্ৰাজ্যখন গতাই দিলে তাৰপিছত কি হ'ল নীতিপালছ ৰুল ৱাজ মাৰ্কড বাই এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ মিষ্টেকছ এণ্ড লেক অফ এংগেজমেণ্ট ইন ষ্টেট এফেয়াৰ্ছ এণ্ড এলিনেশ্যন অফ দ্য নবিলিটি চ' সেই যে সাম্ৰাজ্যখনত যিমানখিনি নবিলিটি আছিলে তেওঁলোকে ষ্টেট এফেয়াৰ্ছবিলাক কণ্ডাক্ট কৰিছে চবকে আঁতৰাইয়ে দিলে ৰাইট লগতে তেওঁ চাওক এখন সাম্ৰাজ্য চলোৱা পটককৈ এজন কমনাৰে আহিব নোৱাৰে ৰাইট ইয়াৰ ভিতৰত বহুত ক্ষুদ্ৰ ক্ষুদ্ৰ ডিটেইলছ থাকে গোটেইখিনি সেইটো এটা আৰ্ট হয় ৰাইট এখন শাসন কৰা চ' তেওঁ সেইখিনি লেক কৰিছিলে চ' কি হৈছিলে সাম্ৰাজ্যখন একেবাৰে উইক হৈ যোৱা নিচিনা দেখা পোৱা গ'ল আৰু তেতিয়াই চুহুংমুঙে গম পালে এবাউট দিছ অপৰচুনিটি যিহেতু চুতীয়া কিংডম অকণমান উইক হৈ আহিছে যেতিয়া এজন ষ্ট্ৰং কিং নাথাকে তেতিয়া কি হয় গোটেই সাম্ৰাজ্যখন উইক হৈ যায় আৰু তাৰে অপৰচুনিটি ল'লে চুহুংমুঙে ৰাইট টেকিং এডভান্টেজ অফ দ্য চিটুৱেশ্যন আহোম কিংডম আণ্ডাৰ কিং চুহুংমুং এটেক দ্য চুতীয়াছ ৰাইট চ' নীতিপালে বহুতখিনি এফৰ্টছ দিছিলে যাতে তেওঁ বচাব পাৰে নিজৰ কিংডমটোক কিন্তু তেখেতে নোৱাৰিলে এণ্ড হি ৱাজ কিল ৰাইট দ' আহোম কিং চেণ্ড ফৰ দ্য চিফ কুইন and her family heirlooms as a symbol of conquest and domination over the Chutiya Kingdom. যেহেতু after killing the Nitipal, আহোম কিঙে ভাবিলে যে chief queen কোন সাধনীক যাতে তেওঁলোকে লৈ আনে সেইটোৱে কি দৰ্শাব যে symbol of conquest and domination over the Chutiya Kingdom. So আমাৰ সাধনীয়ে তেখেতে কি কৰিলে নিজৰ সন্মান নিজৰ স্বাভিমানখিনি ৰক্ষা কৰিবলৈ she committed suicide by jumping from the top of the Chandragiri hill, right? So কিয় দিম নিজকে চ' তেনেকুৱা ধৰণৰ হেৰি আছিলে গোটেই নিজৰ আত্মসন্মানটো ৰক্ষা কৰিবলৈ এনেকুৱা টাইম ষ্টেপ ল'লে ৰাইট চ' যিহেতু দেউতাকে কৈছিলে বেছি দিন সেই হা সম্পত্তি এনজয় কৰিব নোৱাৰে সেইটো যে অভিশাপ লাগি পৰিলে তেনেকুৱা হ'ল ৰাইট আৰু যিহেতু নীতিপাল একেবাৰে উইক ৰুলাৰ আছিলে তাৰ ফলত আমি এনেকুৱা পতন দেখা পালোঁ ৰাইট লগত এইটোও জানিব লাগিব যে নীতিপালে সেই সময়ছোৱাত কি কৰি আছিলে মষ্ট অফ দ্য টাইম নিজৰ লগৰ বন্ধুবিলাকৰ লগত সময় কটাইছিলে লগতে হাণ্টিং কৰিছিলে কিন্তু কিছুমান পুখুৰী খন্দা ইত্যাদি এনেকুৱা কামো কৰিছিলে কিন্তু সেই পুখুৰী খন্দাবিলাক কিন্তু কামতে আহিছিলে ঠিক আছে চ' এইখিনি কথা আমি গম পালোঁ এতিয়া লিগেচি অফ সতী সাধনী এণ্ড দ্য চুতীয়া কিংডম আমি যদি চাওঁ ডিস্পাইট নিউমাৰাছ এটেম্পটছ দ্য চুতীয়া ফেইল টু ৰিগেইন ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ আফটাৰ সাধনীজ ডেথ ৰাইট সাধনীৰ মৃত্যুৰ পাছত বহুত চেষ্টা কৰিলে কিন্তু তেওঁলোকে সেই নিজৰ ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চটো আৰু ঘূৰাই নাপালে চ' nevertheless they left a rich cultural legacy and made significant contributions to the society so সেই সময়ছোৱাত আমি এইটোৱে দৰ্শাব পাৰোঁ যে womenসকল কিমান ষ্ট্ৰং আছিলে ৰাইট সেইখিনি কথা আমি যদি women related কিবা এছেটো আহে সেইখিনি কথা আমি দৰ্শাব পাৰিম হয়নে so the Chutiyas emerged as a civilized state in the 13th century leaving behind a legacy of education metallurgy fortification use of firearms strategic warfare stone architecture sculpture music and more
right? আৰু যদি Chutiya Kingdom relevant কিবা যদি প্ৰশ্ন সুধে GS paper 5 ত তেতিয়া আপোনালোকে just এনেকে map এখন আকি দেখাব পাৰে যে ক'ত stretch কৰিছিলে, right? তেতিয়া capital হদিয়াত আছিলে আৰু language mostly used Deori or Assamese, right? So এইখিনি কথা আপোনালোকে ক'ব পাৰিব। So লগতে যিহেতু Ahom Kingdom গোটে Chutiya Kingdomক annex কৰি ললে so তাৰ কি influence আহি পৰিলে হেখিনিও আমি চাই লওঁ so the defeat of Chutiyas provided the Ahoms with skilled professionals কাৰণ Chutiya Kingdom যথেষ্ট skilled professionals আছিলে যেনেকে Brahmins hawk astrologers hawk weavers goldsmith potters leather works washermen barbers and manchers হে গোটেইখিনি access to Ahom সকলে পাই গল ঠিক আছে influence যদি হুদে এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম So আজিৰ দিনত আমি দেখিছো আমি হতি সাধনী দিৱস উদযাপন কৰোঁ 21st এপ্ৰিল তেখেতৰ ই যে sacrifice সমূহক আমি আজি দিনটোত সন্মান কৰোঁ so the celebration of Sati Sadhani serves to commemorate her contributions her bravery and her role in Assamese society very important আৰু it also sheds light on the rich cultural heritage and significant contributions of the Chutiya Kingdom to society so Sati Sadhani Divas is a way to remember and appreciate her remarkable life and values she stood for so যেতিয়া হতি সাধনী কথা হুদে এনেকুৱা ধৰণৰ আমি কিছুমান কনক্লুজনত লিখিব পাৰো alright now based on this topic এটা mains perspective question আগবঢ়াই দিয়া হৈছে examine the role of Sati Sadhani in inspiring resistance movement against Ahom rule in Assam right 15 marks of within 250 words আপোনালোকে প্ৰেক্টিস কৰি চাব পাৰে moving forward আমাৰ next topic to লোৱা হৈছে the Indian Express or পৰা forest as national asset supreme court এটা important topic হয় GS paper 3 হুদিব পাৰে right so current context to joti ami saw recently the Supreme Court of India has asserted in a judgment that forests in India are a national asset and a major contributor to nation's financial wealth very important so ki hoisile eta case hoisile hekini ami ta sam bhalke so the Supreme Court has asserted that forests in India are a national asset for a major contributor to nation's financial wealth. So the judgment was based on an appeal filed by the state of Telangana against a high court decision graciously gifting forest land to a private person, right? So graciously gifting forest land to a private person, a khondobat eta case appeal file kora hoisile so ei hondobote eta judgment dia hoise so forest related kiba joti proshno hude ami Supreme Court e koa ei bakyokhar ami conclusionot ba enakwa kobat dibo parim thik ase so forest is a crucial carbon sink right so forest as carbon absorbers ekhini kotha ami kobo parim Supreme Court highlighted the critical role of Indian forests in absorbing carbon dioxide a major greenhouse gases right logote economic value ase of carbon storage a conservative estimates value that the CO2 stored in this forest at $5 per ton this translate to a significant economic benefit of $120 billion that is 6 lakhs crores for approximately 24,000 million tons of carbon dioxide there is a kiman dangor eta asset hoy logote increasing carbon stocks so a 2009 report India forest and tree cover contribution as a carbon sink reveals a positive trend from 1995 to 2005 the carbon stored in Indian forests and trees increased from 6245 million tons metric tons to 662 metric tons right so okoman বৃদ্ধি পোৱা দেখা পোৱা গৈছে আৰু এইখিনি তথ্য আমি হেন্ডি কৰি ৰাখিব পাৰো তেতিয়া ফৰেষ্ট কভাৰৰ কথা কিবা যদি প্ৰশ্ন হতে তাত এইখিনি দাঙি ধৰিব পাৰিম this translates to an annual increase of 38 million tons of carbon or 138 million tons of carbon dioxide equivalent all right লগতে এটা যদি আমি forest cover in India চাও currently the forest and tree covers encompasses approximately 24.62% of India's land right making them some of the world's most biodiverse so amar bharatot abi dekhiso je forest and tree cover kiman spread kori rakhise 24.62% so this data is important right and the forest play a crucial role in providing essential ecosystem services jeneke dhorok protection from soil erosion regulation of the water cycle habitat for diverse plant and animal life so forest is very important right
এই খণ্ডবত এটা গোল আনা হৈছে ন্যাশনাল ফৰেষ্ট পলিসি গোল সো এটো পলিসি অফ 1988 establish a long term goal of increasing forest and tree cover to 33% of India's geographical area so আমাৰ ভাৰতৰ যিমানখিনি geographical area হয় আজিৰ দিনত আমি যদি চাও it's standing at forest cover ক্ষেত্ৰত 24.62 আৰু national forest policy of 1988 it states that it will expand to 33% of the India's geographical area right so হেতু এটা গোল হয় আৰু এটা monitoring and restoration effort কিছুমান আনা হৈছে to track progress towards this goal যেটো আমি কৈছো 33% লৈকে expand কৰিব লাগে remote sensing technology is used to map forest cover nationwide every 2 years right logote the forest survey of India FSI has identified 63 million hectares with restoration potential across various categories said dhorok open forest hog recently degraded forest hog cultural wasteland agroforestry plantations areas along roads and railway tracks suitable for plantation thik ase so ekita category dekhwa hoy so amar forest homohe ki challenges face kori ase so বহুত খিনি challenges face কৰিছে কেটামান আমি ইয়াত দাঙি ধৰিছো যেনে ধৰক deforestation হৈ আছে so illegal logging agriculture expansion infrastructure development ফলত কিমান খিনি deforestation হৈছে বেছি দূৰ নগৈ আমাৰ গুৱাহাটীখনে যদি আমি চাও 2021 or 2022 মই এক্স্যাক্টলি পাহৰিছো 7000 ডাঙৰ গছক কাটি পলোৱা হৈছে ৰাইট সো এনেকে বহুত বেছি ডেভেলপমেন্টৰ বা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত বহুত felling of trees hoy ase right for deforestation ityadi hoy ase so forest degradation unsustainable logging practices overgrazing forest fires invasive species reduce forest quality and biodiversity encroachment and land use changes kora hoise black to koboi na lage agriculture right agriculture kane gote forest khini kati polwa hoy settlements hoy illegal settlements kisimanu hoy pore industry encroach upon forest land leading to habitat loss and fragmentation right so poaching hog lodging hog ebla hoise forest fragmentation hoy porise so this will disrupt wildlife habitats ecological processes and gene flow resulting to decreased biodiversity plus climate change a forest block of degrade korat augment koise right tasor apuni kisman illegal mining ityadi hoy thake yar foloto degradation of forest ami dekha paiso thik ase এই হন্দবত কি forest conservation efforts ana hoise ekhine আমি চাইলাটো ভাল হবো so India has developed a strong legal and policy frameworks for the forestry sector for sustainable forest governance through national forest policy just ami patiso jitu expand koibo to 33% tasot Indian Forest Act of 1927 Forest Conservation Act 1980 aru recently amend kora hoisile rules kisman ana hoisile in 2022 right ikini important aru Wildlife Protection Act of 1972 so ei gutekhini act ontorgotot forest conservation efforts ana hoise so ar logote ase national forest policy so it sets a strategy of forest conservation with the principal aim of ensuring environmental stability, maintenance of ecological balance by bringing a minimum 1/3 of total to jitu ami koso 33%. Right. That's a national mission on Green India na hoise. This mission aims to increase forest cover and improve the quality of degraded forest land. That's a joint forest management ana hoise under this the program involves local communities etu mono rakhibo je local communities ok ana hoise in the protection and management of the forest aru bahut ami disu individual level etu bahut khini kora hoise amar Jadov Payeng debor kotha ami mention kobo paru right tasot kisman government initiative kotha kobo paru amrit bikho kotha so ei kisman conservation efforts ami discuss korilu all right Now moving forward, our next topic to lua hoise Times of India para longevity India's initiative. Important topic hoy ami code use koribo parim enoka topic. So, jehetu amar bharator old age population bridhi hoi goi thakibo right expect kora hoise it will expand. So he hondobot bahut bar proshno hodise UPSC bihekkoi right e bridho lokhokolor kotha ki kora usit. So enoka initiative kotha ami ullekh koribo parim right So current context was recently the Indian Institute of Science has launched the Longevity India initiative aiming at extending human health span and tackling age
related challenges ঠিক আছে so it is important so যেতিয়া old age population কথা কিবা যদি হুদে আমি এনেকুৱা ইনিশিয়েটিভৰ কথা ক'ব পাৰো So about the Longevity India initiative, this initiative unites experts across academia, industry, and healthcare to tackle aging challenges. So, বিভিন্ন ধৰণৰ experts সকলক একত্ৰিত কৰা হৈছে আৰু তেখেতসকলৰ best practice বা তেওঁলোকৰ কি idea আছে এইবিলাক ইয়াতে discuss কৰা হ'ব, right? So the focus lies in identifying early signs of disease. That's investigating biomarkers for aging, very important. Logote developing therapies and technologies to promote healthy aging, right? So ekhini hobo focus area jot e gute stakeholders hokole discuss koribo, right? So it seeks to enhance the understanding of aging through both fundamental and applied research and to develop solutions that can improve quality of life. Very important. Ekhini monot rakhibo aru kobat handy koi rakhibo enoka initiative kotha. Significance ki hoy poribo so it is an attempt to bring together multiple stakeholders working in the space, right? So june e dhonor e zone tot e domain ot june work koi ase so tekhetlokor best expertise hokol loena hobo and explore the subject factoring in India's specific and diverse needs. So India's elderly population is projected to surge by 347 million by the year 2050. Very important data. So it is imperative to leverage technology to provide accessible geriatric healthcare, nurture the silver economy. Here is out silver economy. Dekise enoka ki hoy enoka catchy frames black ami joti dibo paru. Catchy terms bla so answer to aru bese interesting hoy pore and invest in digital system that supports aging population, right? So this is important. Ekhini monot thoi dibo. All right. Now moving forward, our next topic is Artemis Accord. Important topic hoy. JS paper 3 science and tech hudibo pare. Current context to hoise this Sweden and Slovenia became the 38th and 39th country respectively to sign the Artemis Accord. So aji dinot ami joti sa recent members of Artemis Accord, it stands at 39, right? So ekhini ami sao etia about Artemis Accord kinu hoy. So Artemis Accord are a set of principles and guidelines for international cooperation in space exploration. So at a international cooperation hoy that is space exploration e gute country khini log lage sahojogita kore, right? Aru eta important mon koribo logia kotha je they are not a legally binding instrument. Je kumba ekhon country jodi ko ekhini koriboi lagibo baki bu country je maniboi lagibo tenoka kotha no hoy. It's not legally binding. So they were announced by NASA in the year 2020 and named after NASA's Artemis program. Nicha honi ase sake, right? Jod astronaut potha hobo moonot aku ghurai na hobo amar dehot, right? Sorry, amar earthot. So which is aimed at returning humans to moon by the mid 2020s. So the Accord mirror principles set out in 1967 as part of Outer Space Treaty to help govern international cooperation space, right? So this is all about Artemis Accord. Ek khetrot ami jodi members hokol sao so ajir dinot there are 39 members including Australia, France, Germany, India, Japan, United Kingdom, US, etc. Right? Arama Bharote join korisile in the year 2023. Important hoy ei bosor hoyto hudi dibo pare, right? Aru eta mon koribolia kotha je Russia aru China they are not part of Artemis Accord, right? Okay, so key principles of Artemis Accord joti ami sao ketaman has a peaceful exploration of space. So all activities must be conducted for peaceful purpose in accordance with international law, right? So hetu eta principle hoy logote transparency, right? So signatories nation commit to the public release of scientific information, which is very important. That's why we dekhiso interoperability. So participating nations aim to develop system that can work with existing infrastructure. That's why emergency assistance provide kora hobo. So nations are committed to assisting astronauts and personnel in distress in outer space. So hoito outer space bahut iblak fragile hoy, right? Aru jekhe bahut robot science lage.
ৰকেট সায়েন্স লাগে সো হে ক্ষেত্ৰত কিবা যদি তাত অসুবিধা হৈছে সো গুটেইখিনি এক্সপাৰ্টিজ আহি কি যদি লগ লাগি ইবিলাক এড্ৰেছ কৰিব পাৰে সো হেতু এটা ওয়ান অফ দা কোৰ প্ৰিন্সিপলস ৰাইট ইমাৰ্জেন্সি এসিস্টেন্স তাৰ পিছত ৰেজিষ্ট্ৰেচন অফ স্পেস অবজেক্টস সো nations determine which should register any relevant space object so eguteikhini asolde principles hoy poribo of Artemis Accord ya bahiro aru jotheshto khini ase but ketama ami just discuss korisu thik ase so is a Artemis Accord to amar bharote sign korise in the year 2023 ya ki significance korhiabo so joint training and space station mission so jehetu NASA aro amar ISRO log lagibo so NASA will provide advanced training to ISRO astronauts for joint effort to the International Space Station so ita jehetu amar Gaganyaan mission hobo ei hetto joti agotiake training ittadi pothai so jotheshto kini ami sohojogita lab korim logote vision for global space power so jehetu amar bharoto eta vision ase jate ami global space power ro dominate kobo paru so this agreement is crucial for India to establish itself as a global space power right karon Artemis Accord through jiman kini tothyo gom poa hobo jiman kini research kora hobo right so he gutei kini access kune pabo amar bharote to pabo so we can make the best use of those knowledge and those informations right logote benefit for Artemis Accords so India will benefit from international collaborations with all signatories committed to open sharing of scientific data and mutual assistance ji hetu 39 khon desh ase so 39 khon deshor major gutei members kini he eta mutual assistance aru mutual sharing of data provide koibo right so ei hondobot jotheshto khini amar bharator labh hobo it could potentially liberalize technology transfer hurdles between the US and India right so that's the international cooperation to hahi poribo India's participation in Artemis Accord demonstrate dedication to global space cooperation and a keen interest in lunar exploration mission so enable sharing of knowledge expertise contributing to scientific research, technological development, and expanding humanity presence in space. Very important, right? Logote, market opportunities o koriha anibo. So, India's involvement opens up market for Indian companies among the other signatories of the Artemis Accord. So, these are some of the significance of Artemis Accord for India. All right? So, based on this topic, at a prelim specific question agbohai dia hoise, consider the following statements regarding Artemis Accords. So, statement 1 hoise, Artemis Accords are legally binding, ensuring that all spacefaring nations must participate in the Artemis program. Dito statement hoise, Russia and China are among the 39 members of the Artemis Accord. So, which of the statement given above is are correct? So, ya huddha uttorti amar tolot comment section janabole napahoribo. Itiar pora apunaloke amar videos buror PDF homur lab koibo paribo amar career class or WhatsApp channel tot goi. Aru WhatsApp channel to logot joito hobole ei video to tolot jitu description box ase tate ta link provide kora hoise. He link tot click koile amar logot apunalok joito hobo paribo. Aru tate exam related bibhinno dhoroner PDFs homu avail koribo paribo. Thik ase? Alright, so ekhini asile aji amar topic homu. I hope it is beneficial. Aru apnalokor jodi kiba feedback ba kiba doubt thake amar comment section dibole napahoribo. Till then, bye bye.